Seis oscail fára agus tá ar mór a ríist. Dámid seo mar a clia, agus tá caiint le fear an táhacht. Fear a bh leor é betínteige de físealín, esconáin agus náca. Fuoi láir sé cealasaí á chun na manisteach sé sin fioch mac gníomh. Fioch mac gníomh, minnig a dúirtu go bod ein job bhí wait. Full of work. Well, minnig ar has an job se wait. Ke fort céinte sin wat tí tin. Well, sé bhealach níor mé chuma ag an chaid. Níor mé chuma ag an sacr. Agus nos éon den bhailing mas a buach faointe nó bín áilt agus is hanan áclan am gomór agus an áclan am gomór agus drámíoch am gomór. So an job a bear, an job is fear in éireann ná bheith is stúr alíon ar áclan máisteach. So lí Tá sais náir me sin adháil réile muna fel é rágus rá gur bin gur an job a bouncelum agus sin an job go fá. Ach bheith go leordíine an éiteach an job se, mar gribh se ní éidir go máil le go leordíine réar an job se, ra fáisteart náid isteach an job se dhéanana. Chuile lá. Arí me maidin agus bí me scanrathe, bí me bródúil, bí me nabharchóideach, bí me idéalach, agus feiteach. Godát agus ní me sa job seach bug nach 3 bliana, agus gachan chans go ditigil amach a chuir deir leis an stoch an gail hagur leis an áchan. No, is job cruúige ach job atá anna hásúla fad, agus bainam anna hása was an job. Bín telas a gúnaíon ná chun na manisteach, sa téiste go bhíon raic mór a gúnaíon. A counter the rinne tún hain tú reis nach tú mag tódach tíine bhí mé an náit go steach. Cef agur tú gur a séchaní tú dhéanana? Ní bhar tenig is áitin ar échtú sír ar star áclan na manisteach. Tá sé ní smóna céblion díis, céblion díis. As gominnig bín an tarisúna bhíon gceist, bín dína ráile, bín finscéalta dína a fáric frí céad a cheartaíon ar áclan na manisteach, agus céad íon fí fádó, agus céad a cheartaíon agus déanacha seo. Agus dréir chéile thug mé fin air ní hamháin gribh tradiisiún áirithe ag áclan na manisteach chana blianta, ach gribh tradiisiún eile go díine a chosc a bheith gobar san áit. Mín tá sé náireach mar hampla gur thug sé beagn ach 5 bliain ar le héadí Paul Mercier tachtarsteach. Duine a bhí cleachta cheird, cleachta rámíocht míle ón áitsa. Mar sin. Hús an FX. Agus tá sé bhí sé náireach. So thosa mi sé breanú ar ní céir bhailm cuirehoirt of tasteach an seo ach cé náirtugach cuire. An bhfuil plán agus ní smú obair dhéana sa bubble mar stas agat obair Paulus a lot of fubble vín se. Bhí ní smú plán ní agad ébar mar sníana. Tá, nuair thosa mé sa fósta fáric bhí annach chuid scríd nóirí tréis an áclan a réige as a meachleob le héadí Tom Murphy, Marina Carr, Paul Mercier, Marco Rowe, Detran Listel. So tá annach chuid ilomod aimimena a gom. Canan aimimena go duchig na scríóirí ráis agus go meach ráisi lárnénig. Ach rud is táchtaí. Má an áclan seo chun marachtáil agus go meach séis cíal a buint leis. Caha muid bheith a lárnénig maidide le cuasaí ratha, cuasaí sóisialta, cuasaí cultúra. Conas go féling éonáis cíal a dhéanamh as ceart a táras a sochaí le látainniu agus is 3 eilíntóirí nós Paul Mercier go féling is sin dhéanamh. Na tógadh sin nám, tágas a héanaan tógann sé 3 ceir bliain a drama scríomh. So níl mar deha na drámaí éarnacha scripte léirthe go fóid, mar tá fósta fnach leis le tach chunráig. Ceir tá faoi rámíocht aithint an síl? Ceir fá rámíocht Bhín dína rá gcónaí bhfuil drámaíocht a tep agus tá si rásan le cúplacé bliain. Tá an drámaíocht is rá 3 mhíle bliain d'aois is beáil an searmanas nó an ritual. Tá tú isteach le pobl cum cén áit ar áclan manas nó éon áclan tá tú isteach le pobl céad, rá chéad, sé chéad duine agus sínta síos dá marúda gur affran cóaimsir tána lí agus éistíonn tú le cetárá ag scríbhneoir nó cetárá ag déantóir áclan an stúrthóna seoirí. Agus ní eice tú an espris sin nó ní bhreatha tú an espris sin a riomh sin tarnaí an tríú is experience eile fada tán agus ó mo bhain héananig sinnéon ealaíonn ina rahamse go féadlum cíal éigen dhéanamh as cetá tarlú.
Tá díine gur scoláníocht nó go ceol ach lorgím sin ar hen go drama agus sin rud faoi dráíocht go minic ní hína dráí go más gach éon fé drama ecan tú bé goil ceanháin bhfuil gur sé seo de tá má bhí an táil agus a bhheach tá sin áid bar cén le picúí nó ceol nó le héad ach is mailam an seaarm na tappaint le dó agus drama iscin agus an nómad sonige háóid chuna hocht agus an síte chu síos agus an anticipation sin agus leúna é súil bhfuil régan chun chur astit nó mar de go mai tú sólasas agus is sin éon ceanda a fána go maiile an dráíocht. Bhfuil cúcht ag an dráíocht déan déananig go sé tácht ag me an dráíocht an breanú na sochaí leiniuh. Bhfuil cúcht ag na sochaí sin na airú? Scaiti ach ar bhealach tá an cúchta có an díospórt chiimead a siúr nó díospórt a hosú. Tá lédí mar hapla dhéar drama le Marco Rodvan terminus drama agus na hanse leach drama ach lí hanse am grisise de chrá. Mar bhí sé de bháicht agus a chuir na réús rá ar sinní drama sin an éair ach trí scéal basca le chéile. Mar actually ní samsa cadín an Jack Hammer agus Jackar snágamas le scríb nach nú na héan le bíanta be an nuas. Tá mé hiic sé fríle heis le translation sé. Nú féile rinne snabíon tro dionú agus ten trí scéal difriúil baidir ítí den amháin agus sin leandína Eden agus go leorgan nó tá dionta skimmen í ógan na héilin. Sé tá gist na mannagus. En hinn dráíochtta fi. Caiblin si man. Tá bhí caiblin lí an bhn alíon atá muinte an héir ná scéalacht. Má ha muid na sása agus tá brasása sí cuiistíine agus éisigus ní rud níos fearr ag tóirmh nó ag banis ach scéal má a chluisiint. Agus sinné mar detha go an alíntóra. Agus gomininic agus le hétí Marco Rowe na Brian Friel gomininic rounding siad an monolog tuiscin má tá scéal ára go le hinseid. Ní bhíon siad monolog an tamar fad. Agus rudfaí sin scéal agus rounding sin tlí agus lí stocha bhí ásam go chrá sé daine agus lí dar gan bhile ag an box office dar gan bhile sé dogad dúnéan an saoir se agus bhí sé nóháireach agus ní éithhí an scéal sin a bhéon bhealachana agus ní éithhí ar an radio ní éithhí dhéanamh ar an scáileáin agus just mar lí mhuair hénig gur versiocht a bhí ann, versiocht seoigech nó Joycean a bhí ann ar lí a chuid síos go caint faoi cuasaí díal agus cuasaí anamna nach bhfuil éonscúne a tríis pléiles fa láthair. But méid an gur téimi crua pléile seach tá héidir heab go deistín caiban le dráíocht bháin agus beidir bhfuil tína sásta ghlacha le caibann sa scríb bailm sa bertíine le caiinte stáit a duine bháin éonlog an síl. A fáchan muid sin mar atá. Fáchan muid sin mar atá. Rís, ceist chrua. Nuair a cruús isteach sa bos seo, bhí tiite chráb go lasaigh loch na dráíocht a hir na bailte mí arát a fearbhfuil gaige fearbhfuil tuig an gaige agus teach sam nácan na manisteach sa níis faoi hir a hirháil ní ran gaigus nácan na déimníanana níis tá fear ceartteán be dráí gaige seáin chuleheachtan agus hín hála taide fioch. Níor fá. Well, déir mé cúpla rud. Tá cáid idir dhéalú dhéanamh idir feachtas na gailge agus feachtas na healaíon. Agus is gail gur mé, agus is duine mé a chreidin agus an muoín trí gailge. Agus tá a chlán tóga le gailge. Agus is tanga tá tep, agus tá mar detha ag níos le bhrí mar le pobl. Agus is cruisteachar agus is gailín tearm go mór catatáú gofuil má bhirtíní dul scoil agus a fáil a go dechaiste réilge agus an béad nach marise. Nó má bharan sin éh an marise i bobbal atá beo agus tá mar deríomhriste fé sin. An jab go mar stúraach na mar ní hé an jabbatá gom ná taú le feachtas na gailge. Ach, má chunt an ceisiir ar me gan cúig bliana, agus muna bhfuil drama ratha blian túil. Nó éon ráma bháin gailge siúil gom na héon blian, tá méid teis tepi an sa jab seo. Ach tá méid a tosú ar bhain an ísio. Níl scríóirí. Ach déta mu deargan dín net mai lei sin.
ná degan misréis ná gan chu smóg hé le níar na héan. Agus chonig me drama an se caiite, hí lán go doras agus hí tíché díine liste feh le ná, agus fecim díine ben drama le Joe Steve, Joe Steve an nacht, agus fecim díine starach o scola, úl drama is géfik brenn na hára. Tá glúiseach drámiocht dá. Tá glúiseach drámiocht pobl ann. Tá an láidir, agus anna bheasca mar Joe Steve, agus tá chuid drámí léite gom, agus tá anna bheasca mar eisiir. Tá anna bheasca mar fille agus ceanródaí pobl chomá. Agus tá Conamara eisceachtúil is a bhéad gúil an drámiocht fitte fuaite saoil an phobal. Agus gur bé an pobl hénig a héan agus ó an takeíochta dá an rámaí agus má bhíon Joe Steve agus Tom Sally an rám amháin lí is doch gur Ray McAnally agus Donald McCann le lí bheith an náid lá go doras agus fair play chuib. Ach Cá se brenn chumá ar an alliance go brenn cad is fiú bhuaing dhéanamh maid le drámíocht a chur agus dhéan Patrick Mason a bhí sin seo sé siúd a chur Craine Killer bon agus a rís gur stocha legan stáitse don uorscail atá. Ach cá mé ní féadlamsa nó ní bhhailm sa dráma chur an stáitse in ápla mar seo tríchaige nach mailm nó nach ceapam atá fuirife a hóin leis dulchan cín na helíonn sin dhéanamh. So tógadh sé tamil. Is duine neap an áchú de stíl persna de chu déad agus chu déad chu gréim maidir a híad. Bhfuil ní cebalí seo? Fecim go leor gunna chorágah de scrífa den sin de lang-haired fioch má gníil. Tógiúm le clíú tógiú le gailge, rud eiscich stúr vín sin ag an nám. A tú difriúil a ghuiine le maiála sin? Deire go mór agus iscúrim bhí me a ceapúháingur gur bhreáilm go léoch má bhhart me ar Tony orm nó John orm ach fíoch was an fíoch mechaníl agus má grathcha sóir le cúáin 18 Marcus. Bhrás agsúil. Tógach muid a bhórhhart sé le rach araf. Agus ní ceanta goilch é rá garibh. So bhreathmar éagsúil. Ach bhealach bhreathmar hénig an hásta leis a bhéil, agus an hásta measc maide, agus an rud b'úntasaí hála domsa, agus rud a bharlam agus a bharlam a gcónaí, agus lí níos luas mé caint faoi imircaí agus ina heisimircaí agus ná cuireach mé síos go scoil chun chin in 1974 na bhíon scoil na dúna. As caach siar me a fe trína céir bhí agus bhí dáme le card úntach an tarna tuismóí agam bran agus mór for téirs. Chat mé trína céir bhíon son. Agus chur mé aithne ar pobl úntach, agus chur mé aithne ar níos táte chur mé aithne ar muinte nó bhascéad. Muintear bhascéad agus so bhí mé i mo chónaí an óchaín áit gur bhrá hrábh éagsúil muintear hóchaín hénig agus muintear an bhascéad, muintear I thuúlaháin seoin Vic agus dagus. Chuir sé sin a gceann go bhór orm agus go dtí nátá neamháin. Agus bidéon an stocha ceanna na hócáidí nó an bhó chuig a bhaim ar maidir le ceist sochaí, ceist The Outsider tatisteach. Cé gur an bhreitchaid ar gailge bhrám éagsúil a fadaí muintear bhascéad agus muintear hóchaín agus bhí muintear bhascéad le fáil tithe ar hó agus cadhébre sé sunna fáile te agus bhíidir a ggóil nó hénig agus a catabaclóh hénig a techróidir agus a géisteach le go dang agus a géisteach le scéalaocht agus a géisteach le Brownon agus móir a thug anna a chur mé a léamh peig nó bhí mé néimlíon díis. So dála mé agus sochan Tom annach de gailge cailt gomach. So chuir sé sin go mór a bhaimar an tacht pobl agus gur as an bobbal dagan seanachas agus tanga. Dúirtú bhuiháin nar heistú le tústa híal, gur tú gur a chulahort nach neanna de heíanana. Sin gan ára is dói. Ach le teannasan
Atas not Kenlis do Gannised Agrich started Kenry in Well, like people like that. Well, that's the thing in mission to the Shin is a clown. Agus being a cartum of them a real do you have valor bags. We mahar agus mavar Bert unta agus grave marja gula gail orha agus is toch maar in ons een rod vailem dol a gwine ket as tunna gen agus vi me reach toch tegen no bij de gramme den wie de graag om agus gomer no skil flash noidach vi samen sin gur hastum agus toch touch mavar a hog takich dom dol gudin arklen hastum de playlist in ramit agus li no gomer playlist in arklicht wie sam nach vrian maar en ramit nou nu higgis gur vrian Mogar no mahana winter li vi be sáste damar de gur nairochlum syndrome tusk mar me henige vi anags ní tusk stoch tonchar mo winter. Get to go Ravlod unit, it's good to now do an Ravlod unit. A kechin in Ravlod you want to post mar an commissar gun Vienna Biennale and Sao Paulo Biennale Hanover Roiville Achraho cluster Helen's Boris Cordior gun Ada shouldn't read what you make that's will come as politiek dat frischel well jenes staider politiek agus me glas to noide agus go hoire on course common democratic centralism ni branch ni don't go revoid you may son of him revoid ta sminte agus tour mi kinta gum agus taken din nor dustig nor ostin shit me nor dustig shit me can have go to around so make solar on agus Magdalene we in Thailand dibber me Venice agus dibber me Sao Paulo nor vi me mar Stuart project art center agus a story me an gor has to wo lorog den agents nach rev a law an enig Magdalene kursi dark rackness so fog words and bullshit Magdalene ve go le John Dunn who was talking this bunch of kechomasa fina file le lorog dine was a teva moda so just bunch of three in a file is far na mo races ve gol fide for ana gelekas an kliste maar tourmicht a lorog dat teva moda gaan behenig shine en ragger in question we do the project econom because econom kinum gama we do the Bilderberg a project is Hesson Anuchon Temple Barnum Baron Temple agus vi do hen gemor an nine smain to be on econom that in the Caron culture would to force a moral Gordino Drochjob Temple Barnum so well denach is a veid is gur agus gur chapter econom da merk ni smó tarni agus te ostan Goduk na soorte staach neer ruilder saaste glacke na ontievag go ben alien a valchtine stachsen art agus de darud domost tobestach nor door de denmi smo na tarnies a te also sho a vedu agus a booze ramas agus tukin is soorte staach agus tuition koonuf agus kaur de 100 cultuur this is a wild to honig fatal agus ta says is arte ta schizophrenic really untach fekket to bit non shooter the night agus downward agus stihe is arte nach feder an goldtour marathon agus a der ni feder ma horm hene counter culture ho der is madem an post vi gumse mar Stuart alien en project agus vi anach uit D-sport going mauer agus chatting fanat chatting imacht agus and there you Yenmar in Kinna Cart is a no shared gonna diagras there ta call to hin a rutum mata and project art center from Marachdal Kasha na hunchies or not I should right gavin to go sláinte culture na tíre go mafi war na hoda Táid tar Valley Ard cá denach aní neistíocht cuasaí onadalíanaí agus cuasaí áclanne agus galéria ach détarí a rá so nachhfuil muid ré orga fé láthair. Nachhfuil? No. Tá sin all right fáric. Ní fidi fiúding bhéir agus a bhealach beidir. Tá go caiinte go dhéanaan ar dí chomáíomh ná an taigid chafartní riamh ná ned a go dhéanana riamh. Well tá rutha tá eilíntóirí fáilt lucha gairt tá anhachtach. Tá stoil me hénig ní smó seans ag na helíonn agus ag eilíntóirí a gairt a cleachta thar lear.
tá fecram hénig an garscéilíocht, an ilíocht agus an úrscéilíocht an láidir. Tá mu de denmh Ní an orcan láidir. Níl. Agus sin is doch a candada haimena tá gomsa san áitsa. Is a fáil nach sé choláidir sé éach sé bheith, tá scrínáirt tá dramadóí denmh íirecht cíalégan dhéanamh as ceirtá tálathe. Fechar seo an chaint bhí aine le chéile, chaint fublí déanamh bhíine san Irish Theatre Magazine déanamh, fechar an ahrú mór an car crash atá tríos dárló a fáric. Tána dar lumsa, tána lochtaí céanna an ácaníocht, agus go dtéann sa a heachsta smógan lochsin, go tú wasúiste tradiisiún lyriciúil, tradiisiún na vocal, tradiisiún na speech na bhada. Agus le féine fóta tá began dínta nó dústeach sarcus ar a leid. Ach fegad agus gahan drámaid go mór idrón an álcún fysiciúil, seachas álcún na vocal. Well, tá ní ein tíim leat. Tá tradiisiún anláidir scéalaíochta, tradiisiún tá fitte fóte le ar persona. Níl tradiisiún an áclaíocht fysiciúil an áclaíocht socha físiúil a going. Tá stúrthirí áirithe le héadí Selena Cartmel gúil sé có, agus tá si sa tic seo going be si de gobar, agus tuci sé sin treis tamil. Agus ceanna na bhí mé gobar sa fraideacht dhéanas annach chuide den sais an ibre, agus denna mé rís san áclaí seo. Agus ar lí circus na cuide. Agus caigan pobl agus tá circus an na héan bblion agus náid reigla sé John Donhu chus an focail circus isteach san 8 líana agus mar ráitis. Is stoil mé hénig nach bhfuil an dráid an ísle bhrí ach go bhfuil sé go gathe sé anóchan íana agus ceanna job an tagm san son ná an anócha sin chorchan críoch. Ráchéiste a stoid tá bud play lob. Tá go leor álcna dúnas gar, Lútún Crypt, Lútún City Art Centre, tá an Andrews Lane dúnse. Tá go leor álcna dúnas síos. Tá agus ní bhíon ní chun an géirí drámaí ar siúl níos mó ná an nimpi chun sé drámaí ar siúl níos mó. Seachas álcna máisteach atá muoine go maiid go stáit. An bhfuil tinsca leile drámaíoch sa tír nó álcnach sa tír? Well, caithig a bheith. Caithig ní féad le álcna máisteach marachtáil gan túnscoil nó feachtas nó áclaíochta fud tír. Tá muine bra ar eilíntóirí ar eistóirí ar dearthaí taachtamach as a Lady Druid, Rough Magic, Blue Raincoats le tachtasteach agus muna bhfuil an bharíonn siad an independent theatre sector sláintúil, ní bheith ácla máis sláintúil. Tá muine brathar chéile. Dám se chaite, bhí is lí an cead an aibanna a bhíochaige áchan amaisteach sús go dtí dócha lána nachta na bhíidir cappa go Napoli bhí ach bhíidir nó RTE nó an Post nó CIE bhíidir airseir Cumaléing agus nuair tháinig le héadí Druid agus Red Kettle agus Passion. Sure, clúismheabhair bhí donna drama sin. An difriad fóm sa tháinig mis an machas in independent theatre sector. Ha mé mach as an réimse sin agus so tuigim go tá sláinte agus cuacht agus stocha foiineh áclamáis a bra ar mo chumráde atá cleachtadráid a fud a tíre go gaiirmiúil. Tir tú le gaiid le chumla anhaas na farig na nó do sach martáú. Bhfuil le dú scéile na mása, dá se go brach. Yes, go but tá de lár tá régle roiil is dóim le go commórtas deara idirnáisiúnta tá má dhéanmid gachatá á going tá mé brasásta boga agus tá fé láthair áflééis sin leis a réalta sa leúna débeh beag freigar sin golóa. Dúirtú be go blianta hin gomáin seo chuúblian amach do bháin dínta. Be tú níos fáidir cheappain. Mastó. Well, you don't need to force it to see the law belta me shot see bliana. Agus nílach mar down mas film bhealach is oil tanker mór míltere arcan amach tá sé casta gomunis agus tá sé níos san airige hiúin séh. Nís cá mé an neart foioine bhúir le go raibh sé sa trócheart. Agus lí ní sé sin déanta go. Ní meach díocht éis tosú címanis
fís címanis go nuaí go féile a dhéanamh. Agus is dírecha níos is dócha ghfuil gachar déile ciúna sí sam ghfuil an áit a gobar ghfuil measig ag muinter na hauclann seo alíntóirí ghfuil na haintóirí tachtasteach a gobarling agus níla sin déantum. Ac ar y gos, na bheith tú réin seo, so ag lwg sef iad a fada sy'n ymwyd wahan tú pís a fada on, ac cylod ti beth o wel. Sy'n yn jabas ffordd ti, ta se edrych nis, cylod ni'n not i lech o led. Wel, ni ynys ein flanol mohael. Lyn o'r chwrt y cesiam fwy'n job sio, has fwy'n job sio mewn demlyn, but ta se gomyn is, agos mae bod an o hos, fos ni mech o fens o mohael a fad, ni lifer me, agos ni li sam cadi yna me, agos na chesyn o'r ddysfer. Cymalau ti sy'n tŵ, mar deha, forever kwalche to the chosa agus kbalden shit to slaintúil agus gníomh so agus lí fatich chomá agus is ein atí sa stoch a rísan mu de fad. Maho, ó mór sich mach ní, gur maid. Mór amach na crunne France